Үөрүү аргыстаах үтүө күн үүннүн бүгүн ахсынньы үрбэ күнэ онотон студияҕа эһэни кытта бииргэ буола кэллибит Петр Кулаковскай уонна Айта Константинова. Ото бүгүн кэтэһиилээх бээтинсэ күн буолар. Ахсынньы сүүрбэһис күнэ, нэдиэлэбит күнэттэн бээтинсэ этиллибитин курдук кырдьык барыгытыгар үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилэри бүгүн балайдааны сылыйбыт. Онон оттон ол да буоллар халыҥ танна сапта сылдьан, оннуттан оскуола оҕолоро бары үөрэнэллэр диэн эппиттэрэ. Онон номнуо бу бэйэлэрэ саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарыгар бэлэмнэнэр буолуохтаахтар. Хайыы-үйэ биир нэдиэлэ кэриҥэ хаалла саҥа дьыл буолара. Оннотон биэриибитин салгыы ыытабыт. Күммүт дьылбыт туруга хайдаҕай ол туһунан билиэххэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 38 төрдүн кыраадыс тымныы, күнүһүн 35 төрдүн, илин эҥэр 36 төрдүн 2, күнүс төрдүн 2 төрдүн 7, соҕуруу улуустарга 30-33, күнүс 30-31 кыраадыс. Бүлүү бөлөх улуустарыгар төрдүн 3 төрдүн 7, күнүс 39 төрдүн 1, Өлүөнэ алын тардыытынан 34 төрдүн 6, күнүс 32 төрдүн 2 кыраадыс. Арҕаа улуустарга 36 төрдүн 1, күнүс 37 38, Халыман дигир 31 39, күнүс 35 37, Дьааҥыга 35 төрдүн 3, 35 төрдүн 2, хотугулуу арҕаа улуустарга 28 36, күнүс 26 30. Дьокуускай куоракка сарсыарда алтаҕа 38 39 кыраадыс тымныы, Гимеин оройуонугар 38, аэропорт ойуунугар 39, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу сөкүүндэҕэ 1-3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүскү температура 38-4 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Дьэ, бу сарсыарда тумаммыт арый даҕаны намтаабыт курдук, киһи тон хаамарыгар арый даҕаны курдук буолбут дии, Петя. Оттон билигин республика сүрүн сонуннарын көрөн ааһыаҕыҥ. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт студияҕа Елизавета Васильева үлэлиибин үтүө сарсарданан. Саха сиригэр 31 киһи куорунан ыарыйда. Кинилэртэн биэһэ оҕо буолар диэн Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Ыарыыны хаптатар туһунан билигин эбии миэрэлэри ылаллар, ол иһигэр куору утары быһыы ылбатах оҕолор уонна үлэһиттэр коллектив ортотугар сылдьаллара табыллыбат. Тэрилтэ салайааччылара ону хонтуруоллуохтаахтар. Ону тэҥэ атыы-эргиэн, транспорт уонна общественнай аһылыгы хааччыйар үлэһиттэр суһаллык быһыы ылалларын дьаһайыахтаахтар. Дойду үрдүнэн почтанан харчыны ыытыы бэрээдэгэ судургутуйда. Ол быһыытынан 15 тыһыынча солкуобайга диэри сууммалаах харчыны ыытар эбэтэр ити суумманы тутар киһи толору буолбакка боростуой идентификацияны ааһар буолуоҕа. Урут кыра суумманы да ыытар киһи гражданствотын, төрөөбүт күнүн, олорор сирин, нолуогу төлүүр нүөмэрин барытын ыйара ирдэнэр этэр. Билигин саҥа бэрээдэгинэн харчы ыытар киһи толору аатын итиэннэ пааспарын нүөмэрин уонна сериятын этэринэн эрэ муҥурданыаҕа. Саха сиригэр хаарбах лииптэри уларытыы пилотнай бырайыага түмүктэннэ. Республикаҕа тустаах тосхол 2017 сыллаахтан саҕаламмыта. Үс сыл устата Нерюнгрига, Дьокуускайга, Мирнэйгэ, Ленскэйгэ элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ уопсайа 206 лииби уларыттылар. Манна барыта 500 мөлүйүөн кэриҥэ үп барда. Тустаах үлэһиттэр этэллэринэн, бу бырайыак көмөтүнэн үлэлиир болдьоҕо ааспыт лииптэри аччатыы киэҥ далааһыннаахтык барда. Эһиил бу регионнааҕы программаны бэйэ күүһүнэн ыытар былаан баар, оччотугар киин уонна промышленнай куораттарга өссө 63 лииби уларытыахтара. Подрядчиктарынан буоллаҕына улахан күүстээх подрядчиктарын талыллыбыттара ол курдук Карачаровский механический завод, МОЗ регион лиф уонна Щербинский лифтовый завод. Ол биричиинэтэ диэн буоллаҕына улахан подрядная организация бэйэтэ лиф оҥорор, бэйэтин ливин оҥорон манна куоракка хахаһырыгар аҕалан туруорар уонна хаччытын үлэлээбит хаччытын үс сылынан үс сыл иһигэр төлөбүрэ барар. Саха театрын артыыстара дойдуга биллэриллибит театр сылын түмүктүүр биир бастыҥ туруорууну бэлэмнииллэр. Бу Италия драматура Нобель бириэмийэтин лауреата Луиджи Пиранделло айымньытыгар олоҕурбут театрга буолбут түбэлтэ диэн испиктээкил. Аан дойдуга биһирэммит айымньы биир өттүнэн театр сыана кэтэҕинээҕи көстүүтүн арыйар, иккис өттө сирдээҕи олох үтүөтүн-мөкүтүн, үөрүүтүн, хомолтотун ойуулуур. Биир тылынан эттэххэ, туруорууга комедия итиэннэ трагедия жанрдара силлиспиттэр. Онон сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри Саха театрыгар репетиция тохтообот, премьера сарсын субуота күн киэһэ 5 чаастан саҕаланыаҕа. Сцена бар буолар уонна бу зрительный зал бар буолар. Уонна өссө биитин храмга били киирии туохтааҕын. Ол храммыт хасты бу сир буолан уларыйар. Храм биһиэхэ атмосфернай тугун биэрэр. Театр иһигэр сыһыаннар хайдах дьиҥнээх олох. сыһыана буолар дуу, бу хымыйа пространство буолар дуу, ол ону дьэ хүббэ биир сыла биһи ону көрдөрөммүт бу репетиция үлэлиэх Саха сирин саамай тымныы сирин көрдүү блогердар уонна суруналыыстар Дьааҥыга уонна Өймөкөөҥҥө айанныахтара. Кинилэр икки нэдиэлэ устата тыйыс условияҕа бэйэлэрин тургутан көрүөхтэрэ итиэннэ хайа хамаанда саамай намыһах салгын температуратын булар эбит диэн куоталаһыахтара. Кыттааччылар анал палаткаҕа олоруохтара, күн бүгүн Чочур Мырааҥҥа бу палатканы уонна оһоҕу бэрэбиэркэлииллэр. Сууккаҕа хас оттук мас ирдэниэҕин быһаараллар, бу кубок эһиил тохсунньу сүрбэһис күнүгэр саҕаланыаҕа. Сыллата ыытыллар Ил Дархан харыйатыгар уопсайа сэттэ үстэн тахса үөрэнээччи муһунна. Кинилэр бары үөрэх туйгуннара республикатааҕы, бүтүн Россиятааҕы уонна норуоты икки ардыларынааҕы таһымнаах олимпиадалар, куонкурустар, научнай-практическай конференциялар, спортивнай күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара буолаллар. Бары кыттааччыларга 25 тыһыынча солкуобай сууммалаах Ил Дархан анал стипендиятын туттарыахтара. Харыйа ахсынньы 23 күнүгэр Саха сирин судаарыстыбаннай циркэтигэр ыытыллар. Кыттааччылар араас үөрэх кыһаларыгар, театрдарга, түмэллэргэ сылдьыахтара. Республика биллиилээх бэлиитиктэрин, спортсменнарын уонна уопсастыбаннай деятеллэрин кытта көрсүөхтэрэ. Сонуммут итинник үмүт күн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэригэр уонна Елизавета Васильеваҕа махтал буолун. Онтон биһиги номнуо ыстыкы дьыппыт тиийэн кэллэ. Дьэ, бу өрөбүллэргэ идэһэ 2019 дьаарбаҥка буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Василий Афанасьев, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бу оттон дьаарбаҥка буолаары турар. Бу туһунан кэпсии түһүөххүт Харсын биһиэхэ икки мероприятие буолар. Бастакыбыт 203 микрорайоҥҥа рынок открытиета уонна Якутская рыба диэн ярмарка аһаҕаллар уон чаастан бастан туран. Маннаттан биһи биэс хоту улууһуттан балыктааччылар бэйэлэрэ кэлэннэр бэйэлэрин продукцияларын бу хаҥа рынокка көрдөрүөхтэрэ. Уонна Тарас мероприятиелар конкурстара эмиэ буолуохтара диэн этиэххэ наада. Манна бу 203 микрорайоҥҥа бастакы рынокпыт аһыллар Саха агропродукт тэрилтигэнэ. Уонна куорат биэс муннугар эһиилги сылга биһи эмиэ маннык рыноктар арыйыахпыт. Бу бэйэ табара оҥорон таһарааччы кэлэн бэйэтин сыанатыгар продукцияны куорат туһугар атылыыр курдук гына диэн. Онтон 12 чаастан Хайсары рынок территориятыгар Крестьянскай рынокка идэһэ диэн мероприятие буола. Оннуттан эмиэ бу өр суҥуор Бүлүү бөлөх центральный улуустар табаарын оҥорон таһарааччылар кэлэннэр бэйэлэрин продукцияларын, эт астарын атыылыахтара. Манна эмиэ элбэх көхтөөх мероприятие буолуо. Биристэр элбэх үчүгэйдэр. Оннуттан команданан үстүгүһүлээх команданан күрэх түмүгүнэн бастакы миэстэ буолбуттарга биир буут эт, иккис миэстэ буолбуттарга дьаһа карыы, үһүс миэстэ буолбуттарга куул собо диэбит курдук. Барыта бэйэ продукцията. Бэйэ продукциятынан аһа биристэ турду. Оннуттан бу хаҥа дьыл остуолугар хаха дьоно бэйэлэрин сии үөрэммит продукцияларын дьоҕус сыана атлаһаннар остуолларын толороллоругар диэммит бу мероприятие ыһыллата ыытабыт. Дьэ кырдьыктаан бу сыаната удамыр буоллаҕа дии. Да, манна сценаларын товарын монтажда бэйэлэрэ тыыллар, кэлэн бу ярмарка буолар. Ол иһин ботан кинилэр били эбии оҥорбокколор, бэйэлэрин сыаналара буоланнар дьон көхтөөхтүк сылдьааччы. Сөп онуттан Василий Владимирович кэнники кэмҥэ дьон-сэргэ бэйэ оҥорон таһаарар продукциятын сэргиир, сыаналыыр буоллулар дии. Маныаха инникитин туох былаан, үлэ ыытыллар буолуоҕай? Биһиги икки сыллааҕы бу Саха сиригэр оҥоһуллуу продукция диэн бырайыакпытын салҕаан иһэбит. Биһиги сыллата маҕаһыыннарга киириибит үксээн иһэр. Ону ити эппитим курдук биһиги өссө маҕаһыыннартан таһынан бу быйылгы сылга Купава диэн киоскалары көхтөөхтүк арыйдыбыт уонна рыноктары дэппитим курдук куорат араас түгэҕэр биһиги бу товарын оҥорон таһарааччы бэйэтин сыанатыгар кэлэн атылыыр курдук гына условия оҥороммут рыноктары тэрийиэхпит диэммит. Бу рыноктар, конечно, улахан крестьянскай критерияны курдук улахан буолбатахтар. Кинилэр ботун дьоҕус соҕус буолуохтара. Кынан баран бу дьон тыаттан сылдьар дьон бэйэтин продукциятын кэлэн көрдөөн, ирдээн булар курдук гына биһиги условия тэрийиэхтээхпит диэн. Онон бу тыа хаһаайыстыбатын товарын оҥорон таһарааччылар бэйэлэрин продукцияларын сөптөөх сыанаҕа батаралларыгар ону ситиһиэхтээхпит диэн аналлаах үлэ ыһыллата ыытабыт. Бу биир эрэ күн ыытыллар дии? Идэһэ икки күн буолар. Суббота өрөбүл, крестьянскай рынокка, оннуттан рыба Якутии диэн икки күн атыллар. Төһө элбэх бу хайаапка киирэрий бу холобура? Уонна хаһыс төгүлүн тыллары? Идэһэ диэн тон ярмаркабыт биһиэхэ уонча сыл буолла ыытыллыбыта. Рыба Якутии диэн бүтэһик биэс сыл ыытабыт биһиги. Сыллата заявка тылтан сылай элбээн иһэллэр. Манна анааммыт биһиги ити хоту улуустарга зеленый рейстеммит оҥоробут. Хаҥа дьыл иннинэ антах оҕуруот аһын продукта дьэн бараммыт төттөрү кэлэбитэ биһиги балык тиэйэн аҕалаабыт. Уонна бу тиэйбит тиэйэн аҕалбыт балыкпытын рыноктарга кэлэннэр маҕаһыыҥҥа туохха кафенаҕа кимнээх балыксыттар бэйэлэрэ атыылыыр бырааптаах буоллар диэн. Кыахтаах буоллар диэн. Оттон түмүккэ бу программатын кылгастык уонна оттон туох кэтэһэрий уонна баҕа санааҕытын? Оттон Рыба Якутия диэн ярмаркабыт биһиэхэ уон чаастан хаалынар. Онтон икки күн буолуоҕа. Манна биэс хоту улуустан бу Булун, Аллайыха, Уус-Яна, Халыма, Жиганскай, Кэбээйи улуустарыттан кэлэн бэйэлэрин продукцияны атыылыыллар, товарын оҥорон таһаарааччылар. Оннуттан күн иһигэр манна элбэх лотерея мероприятие буолуоҕа. Крестьянский рынокка буола идэһэбит биһиэнэ 12 чаастан буолар открытиета. Оннуттан күнү түмэ киэһээҥҥэ диэри манна лотерея оонньонуоҕа. Уонна таһырдьа көрдөөх күрэхтэр буолуохтар диэммин Бартоттон бу Сахабыт сирин дьонугар кэлэн иһэр бырааһынньыгынан булла ананар буллаҕа. Саҥа дьыллааҕы остуолларыгар саха сибиэһэй бородууксата баар буоларын туһугар диэн. Онтон Василий Владимирович, бу үүнэр сылгаттан бу Сахабыт сирин олохтоохторугар бу дьаарбаҥка өнөтүнэн туох хаҥа тэрээһиннэр сүгүтэллэр? Тун сыллата биһиги дьаарбаҥкалары тэрийэбит. Манна тун сезонунан ааҕыллар. Сааскы дьаарбаҥкалар диэн бааллар, сайыҥҥы диэн бааллар, күһүҥҥү диэн баар уонна кыһыҥҥы диэн баар. Онтон сезонун биһи товарын оҥорон таһарааччыларбыт атын продукция оҥороллор. Холобура сайын өттүгэр основной биһини үүт буоллаҕына, билигин кыһын өттүгэр биһини балык уонна эт. Онтон сезона кэллэҕинэ биһиги бу продукциябытын дьоҥҥо иһин биир тиэрдиэхтээхпит. Уонна дьон бэйэтэ баҕарбыт продукциятын сөптөөх сыанаҕа баран рыноктан булан, кэпсэтэн, договорись гынан атылыһыахтаах диэммит тэрийэбит. Сөп, Василий Владимирович, кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал. Ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ илдьиттэр киирэллэр, иһитиннэриилэр киирэллэр ол курдук эдьиийбин Ирина Ивановна Москвитинаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Дьоллоох, доруобай олоҕу баҕарабын, күүскэ кууһабын, сыллыыбын диэн балтыҥ Надя илдьитин ыыппыт. Өссө эҕэрдэлэр бааллар дии. Саха Республикатын бырааһын Орто Халыма куорат Хатыҥнаах нэһилиэгин бырааһын бастакы категориялаах быраас Третьякова Варвара Алексеевна Нэһиттон сааскын туолбукунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эн талаҥ ылбыт ирдэҕэр бэриниилээхтик үлэлииргинэн киэн туттабын. Дьон доруобуйатыгар кыһамньылаах, сыһыаннан элбэх киһини эмтээн, үтүөрдэн кэлбиккэр барҕа махтал тыллары тиэрдэллэр. Оннуттан эйиэхэ доруобуйаны, оҕолорун сиэннэрин чугас дьоннорун тапталларынан угуттанан уһун дьоллоох олоҕу олороргор диэн истиҥ эҕэрдэтин тиэрдибит Орто Халыма Орто Халыматтан Марченкова Мария Петровна. Горнайга олорор Сергей Семенович төрөөбүт күнэ эбит. Кинини бүгүн эмиэ чугас дьон эҕэрдэлээбиттэр. Бары үтүөнү, дьоллоох, соргулаах олоҕу эҕэрдэни кытары Барашковтар, Барашковтар Кыһыл Үрүйэттэн илдьиттэрин ыппыттар. Ити курдук республикабыт араас уһуктарыттан биһиэхэ сарсыардааҥы эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Эҕэрдэлэргэ кыттыһыҥ, ыытыҥ 894 279 22 62 түлүпүөҥҥэ WhatsApp ситимин нөҥүө ыытыаххытын сөп. Сөп, оттон биһиги ыалдьыппытыгар барҕа махтал буолун. Эһиэхэ дьаарбаҥкаҕа төсө да истиһиилээх, элбэх бу өлгөм аһылыгы ыллата кэҥии тураргытыгар баҕарабыт. Билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигини кытары бииргэ буолун өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги былырыын оттон социальнай ситим нөҥүө кып-кырачаан уолчаан байааҥҥа оонньуурун уонна комсомол диэн ырыаны ыллыырын бэркэ диэн сэргээн көрбүт буолуохтааххыт. Оттон бу туһунан кини кимий, ханна олороруй Софья Наумова билистэ. Артем былырыҥҥыттан биир тутум үрдээтэ, дьоһуннанна, улаатта. Комсомолтан ураты өссө хас да ырыаны биллэ. Комсомол миһин дьолум. Эрдээттэн били бу баяҥҥа оонньуурга тардыһыылаах этэ. Воспитателя Лина Павловна ону таба көрөн алдьаммыт туаҕы аҕалан биэрбитэ. Гармошканы дьэ ону таккайар этэ. Онто сылдьан кини дьиэтигэр ону дьиэтигэр илдьэ барар этэ, онтон аҕалар этэ, чоҕурдук. оонньуу үөрэммитэ. Кырачаан баянист билигин инструмент ритмин эрэ билэр. Ол да буоллар санаата киирдэр эрэ ис дууһатыттан ыллаан оонньоон барар. Артему кытта кэпсэтиибит маннык саҕаланна. Артем хас саастааххыный? Түөрт. Маамаҥ аата кимий? Марина. Паапаҥ аата? Валера. Валера да. Ханнык группа сылдьаҕыный? Ортоку. Ыллыырга ким үөрэппитэй? Анна. Уолчаан билбэт киһититтэн толлон турбакка үгүһү сэһэргээтэ. Икки эдьиийдээҕин, элбэх доҕоттордооҕун туһунан кэпсээтэ. Барыстардааххын да? Бар. Ким диэннэри ааттара? Николас уонна Данил уонна Бетчик. Тугунан оонньооччугутуй кинилэрдии? Билһипиэтинэн хатаһылааччыбыт. Суолга тохтоон бараммыт. Раз, два, три диэн бараммыт куоталаһааччыбыт. Музыкальнай салайааччыта Артема икки аҥаар сааһыгар бэлиэтии көрбүт. Ыллыыр баҕалаах оҕоҕо саха мелодистара оҕолорго анаабыт ырыаларын иһитиннэрэн үөрэтэн барбыт. Үс сааһыгар Хотугу сулус конкурска кыттан бастакы ситиһиитин ылбыт. Кыра оҕо сразу фонограмманан ыллата эрэйдии хатыллан олоххо ылыммаппын диэх. Бастаан бу маннык баянынан фортепианоҕа эҥин ыллатан баран фонограмманан үөрэтиэххэ наада диэн. Истибэтэх олор эмиэ бааллар. Ото боҕо буоллаҕына олох фонограмманы эмиэ наһаа сүрдүү истэр. Онон сулуктаах баайы. Төрөппүттэрэ былырыын баччаларга баян бэлэхтээн үөрдүбүттэр. Онтон ыла Артем норуот уоһуттан түһэрбэккэ ыллыыр ырыаларын сөбүлээн толорор. Хаҥа дьылга туох подарок баараный Артем? Баян. Улааттаххына туох буолуоххун баҕараҕыный? Баяны. Төһө да кэм кэрдии аастар байаан алыптаах тыаһа оҕону абылыыр күүстээҕи сөхтөрөр. Оттон кэнчээри ыччаты дьоҕурун сайыннарыы, арыйыы, иитээччи уонна төрөппүт соруга. Софья Номова, Геннадий Матвеев Саҥа күн Ньурбалууһа. Баян доҕордоох кырачаан доҕорбутугар биһиги сарсыардаҥҥа эҕэрдэбитин ыытабыт, махтаныаҕыҥ ити курдук оттон элбэх дьон сэргэ кутун-сүрүн тутта ити WhatsApp ситимин нөҥүө тарҕанан, Инстаграмҥа эмиэ дьон-сэргэ элбэхтэ көрөллөр-истэллэр. Сиһилии билистибит, биһи Артему кытта. Сөп, оттон бэҕэһээ күндү көрөөччүлэр билэр буолуохтааххыт кыһыҥҥы Ньукуолун күнэ буолан ааста. Ол курдук саамай кылгас күннэр дьыллар тураллар, тымныы оройо бу күнтэн тымныы буоллаҕына сайынын үүнүү үчүгэй диэн бэлиэтииллэр эбит. Итиэннэ бүгүн болҕойон көрөөрүн эрэ мас хойутук кырыардаҕына өлгөм дьылга үүнүүгэ эбит. Онон онтон болҕомтолоохтук көрө истэ сылдьын диэн сүбэлиибит. Билигин тускул билгэтин көрөн ааһыҥ. Ытыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Кыһыҥҥы Ньукуолун. Күн кыһыҥҥы тэҥнэһиитэ. Бу күнтэн күн кылгааһына тохтоото уонна ахсынньы ый 25 күнүттэн күн кутуйах хаамыытынан уһаан киирэн барар. Тыынар тыыннаах уһуктуута саҕаланар, эт-хаан тиллэн, киһи доруобуйата тупсан барар кэмэ. Тымныы оҕус иккис муоһа үүннэ. Онон тымныы түһэр кэмэ. Билигин ахсынньы 21 күнтэн 26 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга халлааммыт дьэ биллэ тымныйан эрэр. Ол курдук билигин бу өрөбүл уонна суббота күн түүнүн 43 40 градус, күнүһүн 36-38 градус буолар. Онто кэлэр нэдиэлэ оптуорунньугар түүнүн 42, сэрэдэтигэр 46, онтон чэппиэригэр 45 градуска тиийэ түүнүн тымныйар, күнүһүн 44, 42, 40 градус буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга арый даҕаны манна циклон охсуутунан халымыр соҕус. Ол курдук түүнүн билигин 31-34 градус, күнүһүн 30-31 градус. Онто кэлэр сирэдэ чэппиэрдиги түүнүн 37-32, күнүһүн 34-30 градус буолар. Аны соҕуруулар хаал уустарга эмиэ халлаан арыйдаҕына ама. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү 437 градус, онтон күнүһүн 28 29 градус, онтон кэлэн эле сэрэдэтин чэппиэрин дигимиэ түүҥҥү өттүгэр 33 34, күнүһүн 31 32 градус буолар. Аны Өймөкөөн диэки. Өймөкөөн диэки буоллаҕына билигин арый даҕаны сылаас курдук. Түүҥҥү өттүгэр 34-35, күнүһүн 33-35. Ол гынан баран дьэ бу кэлэр нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана кэлэр сэрэдэ чэппиэрдики түүҥҥү өттүгэр 46 5 градуска тиийэ тымныйар, оттон күнүһүн 45 48 градус буолар. Дьааҥы улуустарга Билигин эмиэ циклон охсуутун арыйдаан ыһылаас курдук ол курдук түүҥҥү өттүгэр 39-30 градус, күнүһүн 33-30 градус. Онто кэлэр нэдиэлэ среда уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 45-48 градус, күнүһүн 44-46 градус буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар эмиэ билигин арыйда үчүгэй курдук, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 34 30 градус, күнүһүн 28 30 градус. Ол гынан баран кэлэр оптуорунньуктан саҕалаан оптуорунньук сирэдэ чэппиэдиги маны күүскэ тымныйар. Түүҥҥү өттүгэр 4 4 1 4 2 күнүһүн 39 4 39 градус буолуоҕа. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар халлаан манна арый даҕаны сымнаҕас. Ол курдук билигин түүҥҥү өттүгэр 29 28 градус тымныы, Күнүһүн 30-27 градус, ол гынан баран сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 32-37, күнүһүн 34-36 градус тымныы буолуоҕа. Ахсынньы ый 26 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах кэм. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук тускул оттон сөптөөҕө этээччи ахсынньы 26 күнүгэр сөптөөх нууччалыы таха переговордары, этиилэри, дьыаланы-куолуну ситэрэргэ, хоторорго тоҕостоох күн эбит. Онон оттон табыгастаах күнү мүччү туппаккаҕыт сүбэни маны истэргитигэр ыҥырабыт. То биэриибитин салгыы ыытабыт ол курдук саҥа дьыллааҕы уонна Ороһооспо кэмигэр дьэ уоттан сэрэхтээх буолуу тэрээһиннэрин үлэлэрин туһунан биһиэхэ бүгүн Нам улууһун 23 нүмердээх баһаарынай этэрээт баһаарын утары сэрэтэр үлэ инструктора Михаил Оконешников кэллэ. Итиэннэ Нам улууһун Хамаҕата нэһилиэгин аҕыйах сааннаах баһаарынай чаас начальнига Валентина Попова түһэ сырдына. Дьэ билигин кырдьык олус диэн сэрэх Тээх үгэн кэллэ диэххэ сөп, оттон бу бырааһынньыкка кырдьык дьон-сэргэ оҕо-уруу бары күлэ-үөрэ сылдьаллар эрээри, сүрүн болҕомтону уурумуохтарын сөп. Оттон бу темаҕа киириэхпитинэ дьэ эһиги сүрүн үлэҕит туһунан баҕас кэпсээн эрэ. Үтүө үмүт күнүнэн сахам сирим дьоно бастатан туран бу барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан итиитистинник эҕэрдэлиибин. Бу баһаары утары охсуһар сулууспа Саха Республиката 35 34 оройуоҥҥа үлэлии олорор. Ол курдук билигин хүрбэ үһүс нүмердээх Намнааҕы баһаары утары охсуһар служба этэрээтин туһунан ырдатыам кыратык. Ол курдук улууспут киинигэр Нам нэһилиэгэр биир баһаарынай чаастаахпыт. Ону таһынан биэс аҕай ахсааннаах баһаарынай чаас баар. Уопсайа 87 киһи үлэлиир. 10 массыына баһаарынай массыына дьуһуурстуба турар. Оттон бу баһаарынай служба биир сүрүн хайысхатынан буолар ыксаллаах быһыы-майгы баһаар уота турбатын туһугар сэрэтии үлэтэ. Ол курдук бу чааһынай дьиэлэргэ, элбэх дьон мустар сирдэригэр, оҕо уһуйааннарыгар, оскуолаларга, сынньалаҥ кииннэргэ уонна да атын тэрилтэлэргэ бу профилактическай үлэлэри ыытабыт. То Валентина, эн үлэн туһунан кылгастык кэпсээри. Мин Нам улууһун Хүббэһис нөмердээх баһаарынай этэрээткэ инструкторынан үлэлиибин. Биһиги Михаил этэн аһарбытын курдук үксүн хэрэтэр үлэлии буолар. Онотон билин туох туһунан кэпсиэх маарым кыратык. Бу хас киһиэхэ, биирдии киһиэхэ, дьиэ кэргэҥҥэ, оҕо аймахха хаамай күтүүлээх, хаамай долгутуулаах бырааһынньыкпыт саҥа дьыл буолара 11 эрэ күн хаалла. Онон бу биһиэхэ бу баһаары утары үлэлиир службаҕа холобура Саҥа дьыллааҕы Ороһуспутааҕы күннэр сүрдээх эрэхтээх кэмнэр буолаллар. Онон онтон тоҕо диэтэххэ дьон бары биһи бар буоллаҕа диэн. Дьиэбитигэр буоллун, тэрилтэҕэ буоллун, иһдьэнэн-таһдьанан бары Саҥа дьыл бэлиэтин харыйаны, гирляны бэйэтин ылабыт, салют боотун ылабыт эһэбит дии. Онтон үйэбит хайдан иһэр, ону кытары этэргэ ылыы харыйабыт сылын аайы тупсан киэргэйэн иһэр, ону ону бу салюттарбыт, пиротехникабыт эмиэ тупсан иһэр былаанын билин атыы эргиэн киинигэр киирдэххэ холобура харыйа арааһа элбэхти. Улахан да баар, кыра да баар, үрүҥ да дьүһүннээх баар, күөх да дьүһүннээх баар. Аны билин өссө анал бэйэтэ бэлэм уоттардаах харыйалар эмиэ атланалар дии. Аны онтон. сэрэхтээх буоларбыт ирдэнэр. Ото биһиэхэ бу бүгүн пиротехника аҕалан көрдөрдүгүт. Тута хас биирдии пиротехника сертификаттаах, анал сертификаттаах Хас биирдии анал бээтигэр сертификаттаах Хайы баһаасы маны көрдөрөҕүн да. Бу мин иннибэр үһүс класстаах салюттар тураллар. Ол курдук салюттар бу класстарга арахсаллар. Бииртэн биэскэ ылы. Ол ата эстерин күүһүнэн диэн. Бу салюту биһи специализированный маҕаһыынтан атлаһыахпытын наада. Онно киирдибит даҕаны бу атлаһаары тураммыт тас өттүн көрүөхтээхпит, туох да хайдыыта, алдьаныыта суох буолуохтаах. Уонна инструкцията бу нууччалыы хурулуу буолуохтаах. Киһиэхэ өйдөнөр курдук дии. Бу уонна эппитим курдук бу сертификатын хас биирдии атылаһааччы атыыһыттан ирдээн бар, ирдээн көрөр бырааптаах. Манна кини ханнык дойдуттан киирбитэ, ханнык заводка оҥоһуллубута уонна срок уонна барыта хурулла сылдьар. Бу маннык уһун эмиэ бар. Бу уһун салют Бу бэйэтэ туспа биирдэ ытар салют буолар. Бу пластмассовай кини уровеннээх. Ол ата бачча хааргыллы киирэ киириэхтээх диэн. Киириэхтээх. Аха, уонна тыла. Илииттэн тутан ытыы көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт. Дьэ, күнү көрөөччүлэр сэрэхтээх буолуҥ. Онуттан саҥа дьылга бар эллээх түгтэниэхпит, билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Эсэ төгүлүтүө сарсыарданан саҥа күн биэриигэ холбонон олорор биһиги көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оттон биһиэхэ ыалдьыттарбыт утуу-субуу кэлэ тураллар. Бүгүн оттон үһүс ыалдьытынан биһиэхэ музыканнар союзтарын бырайыагын, саҥа бырайыагын туһунан кэпсии кэллэ Андрей Дедюкин. Дьэ, бу утумнаахтык үлэлии сылдьаҕыт. Дьэ, ол туһунан бүгүҥҥү бырайыакка туһунан сиһилии кэпсээрэ. Түһэ Биһи тэрилиппит аҕыйах ый буолла. Уонна оттон сүрүн үлэбит бу ааспыт кэмнэргэ, ааспыт өрөбүллэргэ икки күрэс буолла. Покровскайга уонна Дьокуускай куоракка. Онно ити СФУ студеннарын оркестра кыттыһан, миэстэлэһэн, лауреат буолан тураллар. Ол ата ити «Музыка для всех» проега биһи образование үрдүкү кэлин киллэрэ сылдьабыт. Онно улаанаттан хас ый аайы концерттар буолаллар. Холобура, бу бүгүн музыкальный колледжка концертка ыҥырабыт. Бу гитара дуу, скрипка дуу диэн нуччалыы таха музыкальный батл күрэс курдук болу. Инне холобура кимнээх кытталларый? Манна музыкальный колледж гитара клаһын үөрэнээччилэр студеннара кыттыахтара. Сергей Донской диэн преподаватель. Уонна оттон те эппит курдук СФУ студеннара оркестра эмиэ кыттыаҕа. Бу концерт туһунан касаатахха мин колледжка үлэлии киирбитим быйыл күһүн. Уонна коридорынан сылдьан эрэ алҕас скрипка скрипкаҕа анаммыт айымньыны гитараҕа оонньуу оонньууларын истибитим. Онно коридорга Айсен диэн уол гитараҕа оонньууллар этэ, скрипичнай санаатан онно тоҕо бу биһиэнэн оонньуугун диэн ыйыттаҕым дии. Аны эс биһи оонньуубут диэн. Онно же сразу маннык киирсэн көрбүппүт. Онно чэти киирсиибитин салҕааммыт бииргэ оонньооммут бу бүгүн сценаҕа таһаарабыт. Ону холобура туох курдук буолар? Күрэх курдук буолар бу? Оттон күрэх да курдук чэ ким үчүгэйин быһаарсыахпыт. Скрипка да гитара да Оттон инники былааннар өссө туохханы холобура 2020 сылга өссө тугу эрэ бу союзтар председателэ буолаҕын дьэ тугу эрэ токулдуу саҕат. Оттон былааммыт үлэбит элбэх. Уонна оттон 2020 сылтан улахан проектарга такыахпытын наада. Онно ити сүрүн сыалбыт диэн интернетинэн образованиены киллэрээриэхпит. Үөрэтиини. Үөрэтиини. Ону хайда быһыылаахтык холобура киирэр? Видеоурок диэн курдук боло. Онлайн образование диэн үөрэтэ сылдьабыт. Оҥоро сылдьабыт билигин. Бу Саха сирин улуустарыгар ыытар гына. Төһө бу оҕолор ордук скрипкаҕа оонньууларын сөбүлүүллэр эбит дуо гитараҕа дуу? Ханнык бу салааҕа ордук элбэх оҕо киирэр? Оттон билин биллэн турар гитараны барыталаһатыллар. Ол гынан баран үс сүүсчэ кыһылан түгэр гитара өбүгэлэрэ лютня холобура төттөрүтүн били начало таха аристократия инструмент эбит. Скрипка буллаҕына народный инструмент диэбит. Ол иһин билигин үс сыл 300 сыл иһигэр барыта уларыйан хаалбыт. Чата бүгүн киирсэн көрөхпүт. Ким Бүгүн бүгүн көстүө диэн да. Бүгүн көстүө. Ото бу союзкут туһунан кылгасыга төрөп улаха төһө элбэх билиҥҥи туругунан чилэннээххитий, хас киһи турар? Оттон биһити союзпут туох бити ырааҕы көрөһөтүүбүт. 10 сыл иннигэр иннигэр сылбытын туруорна сылдьабыт. Билигин туох буола турара дьиҥинэн улахан туга суох. Билигин бу хаамай сүрүннээн диэн билигин үөрэнэ сылдьар оҕолортон нууччалыы в будущем бу направлениены музыканы салайар менеджердары, финансистары иитэ сылдьабыт, юристары. Тоҕо диэтэр музыканнартан музыкабытын билэбит, баһылыыбыт, гынан баран те управление түөр кыратык. Дьэ, ону түмүккэ бу өссө төгүл сырдатыаххайын, ханна буоларый, хаһан хаска? Бүгүн киэһэ алта чаастан Якутский музыкальный колледж. Ага. Музыкальный колледжка киэһэ алта чаастан ахсынньы хүрбэ күнүгэр дьэ бу гитара утары скрипка диэн олус интэриэһинэй бырайыак буолар эбит. Дьэ маны тута күндү көрөөччүлэрбит баран хайаатар даҕаны музыка алыптаах эйгэтигэр уйдараргытыгар баҕарабыт. Биир бэйэм оттон гитараны да сөбүлүүбүн, скрипканы да сөбүлүүбүн. Оттон ону хайалара кыайар диэн оттон сөптөөҕө дуу, сыыһа дуу, оттон музыка кыайар буолуо диэн. Онон Андрей эйиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар махтал. Айар үлэҕэр дүттэр ситиһиилэри, союз үлэтин оттон кэлэр сылга эмиэ кэпсии-ипсии сылдьаргар баҕарабыт. Оттон билигин республика үрдүнэн эрэ буолбакка, аан дойду үрдүнэн да туох сонуннар сонун-нуомас баарын Карина Семенова кэпсиириттэн көрөн билэн аһаран. Бу өрөбүллэргэ Дьокуускай куоракка Рыба Якутии диэн дьаарбаҥка ыытыллыаҕа. Хаҥалас улууһун Тиит Эбэ сэлиэнньэтигэр саҥа хочулунай үлэҕэ киирдэ. Бу күннэргэ Саха сиригэр икки бырыһыаннаах ипотеканы ылан саҕалаатылар. Саха сиригэр ахсынньы ый 25 күнүгэр Россия биллэр греко-римскай көрүҥҥэ киирсэр спортсмен Александр Карелин кэлэрэ күүтүллэр. Үүнүөхтээх 2020 сыл Саха сиригэр патриотизм сылынан биллэрилиннэ. Российскай Федерация спордун миниистирэ Павел Колобков илии баттааһыннаах ГТО кыһыл көмүс бэлиэтин 30 киһиэхэ туттардылар. Дьокуускайга фокстрот уонна ча-ча-ча спортивнай үҥкүү көрүҥэр республиканскай күрэхтэһии буолан ааста. Российскай Федерация Геральдическай сэбиэтин сөбүлэҥин аастаҕына Хаҥалас улууһа биир бастакынан былаахтаныаҕа. Быйыл Ил Дархан харыйатыгар 700 бастыҥ үөрэнээччи кыттыаҕа. 2019 сылга 4000 көрүүтэ-харайыыта суох дьиэ кыылын туппуттар. Мииринэй оройуонугар «Мой бизнес» диэн республиканскай киин арылынна. Мисс Республика Саха Якутия күрэх кыттыылаахтарын ааттара билиннэ. Уопсайа 29 кэрэ аҥаар кыттара былааннанар. Өлүөхүмэ оройуонугар муус харыйаны туруордулар. Ити курдук сонуннар үгүстэр, элбэхтэр. Оттон саҥа сибиэһэй сонуннары эһиги республика сонуннарын сарсыарда биһиги биэрибит кэнниттэн тутатына 9 чааска көрүөххүтүн сөп. Оттон биһиги өссө биир ыалдьыттарбытын көрсүөҕүҥ ол курдук бары бэркэ диэн билэр буолуохтааххыт. Саха Республикатын мас тардыһыыга чемпионата буолаары турар. Дьэ бу күрэх туһунан биһиэхэ Саха Республикатын мас тардыһыы бэдэрээссийэтин президенэ Геннадий Васильев уонна абсолютный чемпион Сергей Фролкин кэллилэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу тэрээһин туһунан кылгастык билиһиннэриҥ, сырдатыҥ. Үтүө сарсыарданан өссө Ата бу нэдиэлэ бүтүүтэ ахсынньы үбүүр хүлбэкки күннэригэр ата бу Триумф уораҕайыгар Саха Республикатын Федерациятын мас тардыһыыга кубогар чемпионата буолар турар күрэхтэһиитэ. Манна оттон биһиги быйылгы ыһыга мас тардыһыытын бүтэһик күрэхтэһии буолар. Манна оттон хаамай дьон интэриэһиргиир. Республика чемпионатын түмүгүнэн аҕыс бастыҥ улуус кэлэн кыттар. Ол курдук Дьокуускай куорат, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Таатта, Чурапчы, ону таһынан Ньурба уонна Сунтаар улуустарынан кытталлар. Манна аҕыс улуус бэйэлэрэ иһэрэ-иһэргэ көрсөллөр. Онон быһыл түмүгэр сүрдээх тыҥааһыннаах киирсии буолар. Ону таһынан быйылгы эмиэ саҥа сүүрээн диэххэ наада. Бу Сергей Фролкины кытта Виктор Колюбовчук Битва Титанов түн күрэхтэһии буолар. Оттон бу Сергей Фролкин буллаҕына быйылгы ыһылаах Саха Республикатын муҥутуур кыайыылааҕа буолар. Онтон Виктор Колюбовчук буллаҕына Россия эмиэ абсолютно чемпиона буолар. Онон быйылгы ыһыллаахха кинилэр күөн көрсөннөр эмиэ 19 сылга ким бастыҥын баасыахтаахтар. То Сергейгэ тус бэйэҕэр бу ааһан эрэр 2019 сыл хайдах түмүктэнэн эрэрий? Садана 2019 сылытын хайдах түмүктэнэр дии 16 сыллаах чемпион мира буолбутум. Онтон үчүгэй баҕайытык киирсэн иһэн травмаламмытым. Бу травма кэнниттэн сылдьабын. Травмам уже 100 бырыһын 100 диэхпин баҕарабын. Оттон хаҥа циклга бэлэммин, оннуттан бу бастакы күрэхтэһиим 2019-ка туох буолар була дии абсолютный бу абсолютный кыайдым диэн буолар. Сергей эн хаһааҥҥыттан бу мастардыгынан дьарыктаммыккыный? ЕГСХ-ҕа үһүс курстан дьарыктанаҕалаабыт. Ситэн оһон баран дии. Сүйөннүү дьон үһүс курстан хаалаабыт. Эрдэ волейболунан дьарыктанар этим. Оту бу күрэххэ бу дьахталлар кытталлар да? Атын буолана федерация клубар буллаҕына оҕолор кытталлар, онтон эр дьоннор, дьахталлар, уонна ветераннар. Түөрт категория барыта сүрбүөс сыйаһын кытталлар. Онон булааттан сүрбүөс сыйаһыҥы баҕа сулус киэн көрсөллөр. Аты бу Сергей кырдык этэр булахына, аты быйылгы сыллаахха кинити этпитин курдук Трампа кэнниттэн бии күрэхтэһии кытынна. Ол иһинтэн били спортсмен киһи сылы быһа дьарыктанан Трампатын оһорунан барантан били күрэхтэһиэн кыдьыгын таһарын баарым. Бу иһин была бу кини бу Россия быйылгы сыллаах кини Россия көт-көтүтэр аан дойду кубугар эмиэ кыттыбата. Ол иһин били кыдьыгын таһараары били Сергей ким Виктор Клевчука вызов праҕар. Онно битва титанов. Ол иһин битва титанов онно кэлэн Виктор Клевчугуттан бүгүн көтөн кэлэр. Оны астын кинилэр ыйааһынналар. Бу ким Сергей бэйэтин ыйааһына 137 киилэ буолар, 135 137. Виктор Клевчук буоллаҕына 105 кило. Ото бу Викторы аха. Виктор Клевчугу кытары утарсааччы быһыытынан дьахадах көрөҕүнэ бу кэтиир маныыр болуктааххын, үөрэтэр болуктааххын. То Виктор Клевчугу урут билэбин. Үдээх борустой үчүгэй киһи. Улахан улахан бөдөҥ туох диэн. Бүтэһик көрсүүнү аахтаххына уон сылтан хаһапап уон сыллаахха Кубок мира икки нол ахсаанынан кыайбытым. Онтон 16 сылга 2-1 ахсаанынан хоторбутум. Уну икки спорный моменнаах этэ. Ричард маннык баллырдаах хос моменнар буолбуттара. Ону бүтэһин бу көрсө иликпит. Бу манна көрсөөрү тиба. Баар саарыбыт диир курдук. Ото бу битва титанов диэн Саҥа көрүҥ. Саҥа көрүҥ буллаҕа Саҥа сүүрээн. Быйыл холобура биһирэбили ыллаҕына кэлэр дьылларга буолар буллаҕа. Аты быйылгы сылга били этэҥҥэ ааһан дьон-сэргэ көрөн интириэһиргээтэҕинэ, эһиилги сылтан биһиги эмиэ бу проегыттан кэҥэтиэхпитин сөп. Билигин мас тардыһыыта аан дойдуга уоссайа 49 дойдуга сайдан үлэлии турар. Билигин 49 араас дойдуга били элбэх это били элбэх мас тардыһааччы дьарыктанар, ол иһин элбэх ыйааһыннаах дьоннор кытталлар. Ол иһин улахан ыйааһыҥҥа кыттааччы элбэх, ол иһин бу проегы кэҥэтиэхпитин сөп. Ото Геннадий эн бу президент буоларын быһыытынан дьэ сыл түмүгэ уонна туга тиэнэтэ Планнаргы, Оттон мас тардыһыытыттан бу кэлиҥҥи сылга эппитин курдук балачча киэҥник сайдан эрэр. Биһиги оттон билигин бу сылбытын тэҥҥэ түмүктээммит 2001 сылга сүрүн былааннарбытын ылынабыт. Хүббэ сылга биһиэхэ оттон республика чемпионата бу Кулун тутар ыйга Ленскэй куоракка ыытыллыаҕа. Ленскэй куоракка буоллаҕына биһиги бу чемпионат хаһан да ыытыллыбыта мас тардыһыы. Оны биһигиттэн бу били атын хайысхабытын улаатынарабыт. Наар Дьокуускай куоракка буолбакка, бу киин улуустарга буолбакка, атын биһиги эмиэ атын улуустары онно ыытыахтаахпыт, пропаганда ыытыахтаахпыт, нууччалыы эттэххэ мас тардыһыытын. Уонна оттон били уонна хүббэ сылга биһиги атын эмиэ мас тардыһыыта сайдыбатах улуустарыгар кэриэхтээхпит. Онно кэриэммит эмиэ бу мас тардыһыытын эмиэ сайыннарар үлэтин ыытыахтаахпыт. Сөп, Сергей Геннадий бүгүн кэлэн ыалдьыттаабытыгар эһиэхэ махтал. Сергейгэ эйиэхэ тус бэйэҕэр кытаанах доруобуйаны уонна бу үнэр буолар күрэххэ, кубокка дьэ кырдьык ситиһиини, Үчүгэй көрдөрүүнү баҕарабыт. көрдөрүүнү баҕарабыт. Махтал. Кылгас рекламаны тохтобул кэнниттэн биэриибитин хайатар даҕаны салгыы ыытыахпыт. Биһиги WhatsApp ситимин санатабыт өссө төгүл 8 94 279 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Оттон Дьокуускай куораттар чопчу бириэмэ 8 час 4 мүнүүтэ өссө даҕаны бириэмэ баар. Онон биһиги быһа эпииргэ эһиги ыытар илдьиттэргитин ааҕыахпытын сөп. Оттон төрөппүттэр оҕолорун оскуолаҕа ыыппыт буолуохтаахтар ситиһиилээх күнү. Кылгас реклама тохтобул. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги быһа эфиргэ сарсыардааҥҥы күндү көрөөччүлэрбитин саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэлээн тураммыт биэрэбитин салгыы ыытабыт. Бүгүн ахсынньы хаам-даам тымныылаах ыйбыт сүүрбэһис күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ үгүстэргэ оттон үлэ-үөрэх үмүрүйэр күнэ буолар. Ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин халлаан туругун көрөн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга температура күнүс 35-4 градус, илин эҥэр 36-4 2, күнүскү температура 42-47, соҕуруу улуустарга 30-31 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 39-41, Өлүөнэ алын тардыытынан 32-42, арҕаа улуустарга 37-38, итиэннэ Халыман диир улуустарыгар 35-37, Дьааҥыга 35-43 градус тымныы уонна хотугулуу-арҕаа сытар улуустарга 26-30 градус буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда алтаҕа температурабыт Гимеин оройуонугар 38 градус тымныыта, аэропортка 39, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1-3 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 38-40 градус тымныы диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Тулалыыр ийэ айылҕабыт дьикти күүһүн кистэлэҥин барытын аһаҕастык нэлэччи арыйбат. Бу кини эмиэ да көмүскэнэр, ону тэҥэ биһигини араҥаччылыыр курдук. Бүгүн киэһэ 21 час 45 мүнүүтэҕэ сэһэн сирэ биэриигэ биолог, химик Елизавета Кириллина сэһэнин сэргии көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Күһүн, сайын. Аха, ону буоллаана туохха улар тиргэтин көрө барабыт. Тиргэ диэни билигин билбэттэр этэ буолла да. Аха, маннык туохтуулар мас бөҕөннө маннык күрүө оҥорор уонна хастаанныллар. Ол ааннарга Намыһах буолар. Намыһах, намыһах. Ол ааннарга буоллаҕына маннык петля ыйыыр. Аха, улардарга анаан. Аны буоллаҕына түбэһэллэр ээ, куобах да түбэһиэн сөп, улар да түбэһиэн сөп. Аны биирдэ дьэ былдьаһан да улар хаптарбытын көрөммүн былдьаһаммын мин дьэ тутаары буоллум. Кыайбатым ээ. Оо, лис курдуктар. Аха, ол оскуола кириэм эрэ аҕай иннинэ Ити курдук сэһэн сирэ биэрэни көтүппэккэ көрөөрүҥ. Ону тэҥэ ахсынньы алтыс күнүттэн биһи каналбытыгар саҥа бырайыак тахсыбытыттан үгүс көрөөччүлэр көрбүт истибит буолуохтааххыт бай диэн биэрии таҕыста. Биэрии ыытааччылара Борислав Степанов уонна Айсен Тарасов хас биирдии биэриилэрин олус диэн интэриэһинэй гына көрөөччүлэргэ бэлэмнии сылдьаллар. Дьэ, буолтун сахам сирин олохтоохторо. Эһиги инитигэр бай биэрии. Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэрии. Биэри айы саҥа үлэ, саҥа идэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада Кэлэ жанна. Уус Алдан улууһун үһүс көлүөнэ оскуолатын айар иис иистэниирэ иистэҥнэннэрин түмсүүтэ 2022 сыллаахха Уус Алдаҥҥа тэриллибитэ. Онтон саха норуотун спортивнай оонньууларын көрсө улуус уратытын көрдөрөр, саҥаттан кыбытыынан тигиллибит рюкзактары оҥорон баҕалаахтар. Билигин номнуо хас биирдии иистэнньэн рюкзактары тигэн бэлэмнээбиттэрин кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Айар иис түмсүү истэньэҥнэрэ таҥас кырадаһынын кустук өҥүнүү дьүөрэлээн, сылаас илиилэрин иминэн тигэн истэхтэрин ахсын, дьэрикээн дьүһүннээх кэрэ бэйэлээх оҥоһуктар биир-биир күн сирин көрөллөр. Истэньэҥнэр бу курдук нэдиэлэҕэ биирдэ атах тэпсэн олорон, күннээҕи олохторун, баҕа санааларын ырытыһа, сааһылана олорон, салайааччылара Галина Хлопкова көҕүлээһининэн сахалыы үрдьээктигэр соругу ылыммыттара. Рюкзак тикпитим бастаан сиэммэр, ону көрөннөр ынырыктык ымсыырбыттара. Ол ымсыырбыттартан сибээстээммин диэн рюкзак тигэммин онон дьарыктаммытым. Олох ураты уонна туспа сахалыы туохтар баллахтара дии харысха билилээх. Онон даха сөбүлүүллэр, эдэрдэриттэн кырат оҕолорго тиийэ ол сиэннэрэ кытта заказтаан ылбыттар. Спортивнай оонньууларга выставка дуу, туохтуу көрдөрүүтүө холобура биһиги бренообразно курдук оҥорон кыттыахпытын баҕарабыт. Онтон ким эмэ подарокка эҥин туохтуур буоллаҕына эмиэ итинник наһаа элбэх кыаттарбата буолуо. Төһө кыайарбытын иһин тигэн биэриэхпитин сөп. Основной тугум син бии билиннэҕинэ туохтаахпынан харысхал билиэтэ хайаан даҕаны иһин бии баар буолар. Киһини бэйэтин идэ сылдьар киһин харыстана кинини харыстыы уонна ыраастыы турарын наадатын курдук. Истэнньэҥнэр маннык рюкзактары илиинэн тигии олус үлэлээҕин кэпсииллэр. Хас биирдии кырадаһыны холбоон, онтон сүрүн таҥаска тигэн, рюкзак ымпыгын-чымпыгын барытын толордохо ый кэриҥэ буолар дииллэр. Ыстык рюкзагым хин өртүктүк көтүрэ-көтүрэбин. Ол турар. Бу иккиспин тигэн эрэбин. Иккиспин кэм арый уопуттаран арый түргэнник тигэн эрэбин быһалаах. Материала сукуна үчүгэй тигэргэ наһаа устук үөрэннэххинэ. Миэнэ буолаат бу ойуута туох кыбытыы ээ туох ойо быһан тигэн Тигии үчүгэйэмин башы урут тикпэт этим. Валла дьэ кыбытыын диэни билбэт этим онтон маны көрөммүн ымсыраммын эмиэ үһүс сылым. Бу рюкзакпын оттон сиэним дөйдөрүнэ. Биир сиэннээхпит кыыс онно. Онтон түргэтитэн массыынанан эмиэ тигэллэр эбит. Ол эрэн илиинэн тигии ордук сыаналанар уонна күндү буолар. Итиэннэ сукунанан тигиллибит кыһыҥҥы, габардин материалынан тигиллибит сайыҥҥы көрүҥнэр буолаллар. Сайын устата бу заготовкатын бэлэмнээбитим. Мин таайым бурдук бирэмидэй курдук будустуохтаах этэ, рюкзактээх этэ. Ол иһин болох сахалыы диэн санааммын бэйэм бурдук тиктим. Онтон бу иистэнньэҥнэр инники ситиһиилэрин ахтан ааспатахха сатаммат. 2016 сыллаахха Саха национальнай таҥаһын көҕүлээччилэрин тэрийиилэринэн Россия рекордун кинигэтигэр киирбит Далбар Аар олбох тигии бырайыакка куруһуогунан 10 киһи буолан биир квадратнай миэтэрэ иэннээх олбохтору тигэн кыттыбыттара. Итиэннэ ааспыт сайын илиинэн тикпит сукунаттан паннолара Туймаада ыһыаҕар бастыыры ситиспитэ. Онон Уус Алдан иистэнньэҥнэрэ тикпит сахалыы рюкзактара кэлэр 2022 сылга ыытыллар Саха сирин норуоттарын оонньууларын көрсө кыайа-хото тигиллэн улууспут уратытын көрдөрөр биир бастыҥ оҥоһукпут буоларыгар эрэнэ хаалабыт. Саҥа күҥҥэ Ольга Шеплева, Владимир Копырин, Уус Алдан. Тохсунньу төрдүс күнүгэр Опера уонна балет театрыгар Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин туттарыы үөрүүлээх түгэнэ. Сардаҥатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Дьэ, саҥа дьылбыт үүнэрэ номнуо оттон 11 күн хаалла диэн буолар, оттон бэлэмнэнии нэдиэлэтэ саҕаланар, салҕанар, онтон хас биирдии хаһаайка бу сандалы остуолун киэргэтээри оттон түбүккэ сылдьар буолуохтаах. Биһиэхэ саҥа сылы көрсө, бу саҥа продукциятын билиһиннэрэ тиийэн кэллэ Софья Трофимовна. Үтүө сарсыарданан дьэ бу сыл эһиэхэ туох саҥа продукция баарый? Аһаа, театра олорон. Оттон биһи эмиэ хас сыл аайы буоларын курдук эмиэ Сахабыт сирин олохтоохторугар үрдээх дьыл кэмэ диэн сиэриэбитин хаҥатан кэҥэтэн оҥордубут. Ол курдук бу ити остуолга туралларын курдук туох биһиэхэ уруккуттан Эдиидора Саха сирин дьылын кэмин эһиги Тэнитэн көрдөрүҥ диэн. Аа, көрдөрүн диэн этэн турар сөп. Ол иһин буоллаҕына ону олоххо киллэрээрибит бу проегы ылсыыппыт икки сыла буолла. Онтон саҥаттан саҥаны, үчүгэйтэн үчүгэйи ойуубутун иҥин барытын бу таһааран иһэбит сөп. Уна хаҥа дьылга үрдэ элбэх набору аҕаллыбыт билигин алта предметтээх диэн түөрт диэн, аҕыс диэн, 14 диэн итинник элбэх предметтэр уонна биирдиилээн көрүнэргэ эмиэ хаҥа ойуулаах, хаҥаттан саҥа маатабай глазурдаах дьыл кэмэ серияны таһаардыбыт. Кыһын, сайын, саас, күһүн эмиэ турар. Отун бу элбэх оҕолоох дьонуҥа эмиэ оттон олус табыгастаах буоллаа дии бары дьиэ Олус табыгастаах оҕолор бу кини иитэр үөрэтэр туга үрдээх улахан тойдаахына дьыл кэмин биһиги бу саха иһириэр олороллорун оҕолор кыра эрдэхтэриттэн үчүгэйдик билиэхтэрин наада. Биһиги бу планетабытыгар диэххэ сөп, сир саарын үрдүнэн саамай дьиҥнээх кыһын, саас, сайын, күһүн биһэ кэлэн ааһар. Ону хайааммыт оттон биһи бу проверка ылсыыппыт ыраатта, ону ото бохотурдааҕыта мин балет школатын кытта үлэлэһэбин, директор Дарья Ивановна, киниэхэ наһаа махтанабын. биһиги тэрилтэни кытта туохтаан ылсыһаммыт бу үлэлэспиппит ыраатта. Бу маннык хааска түһэрэбит. Бу дьыл кэмэ бу күһүн барда, ити кыһын барда, бу сааспыт кэллэ. Аха, бу сайын. Онто бу проекпыт дигинэн бүтэ илик. Билигин студия иһигэр түһэрдибит, кыһын тымныы буолан. Онон саас май, март ыйтан өссө хаалыахтаахпыт. Онно дьон сэргэ кутун сүрүн туппут биһирэбилин ылбыт оттон бу холумтан буолар. Аха, холумтан. Алгыс алгыс сиргэ тумуо туттулар. Наргыстанан, саҥа үүнэр сылы көрсө. Бу балана үөһэ ыйлартан харысхал бэлиэлээх туох холумтан буолар. Бу холумтаны биһиэхэҕэ туох алгысчыттар этэн тураллар. Туох бу на көмүлүөгү оҥорор этибит, ону били алгыстыы турдаха, кымыс куттаха хайдан хаалар көмүлүөк буолбакка холумтаны оҥорун диэн. Сахалар холумтанынан урут туохтууллар этэ диэн, дьиэлэрин уоттарын арчыланаллар этэ диэн. Онон то бу биһиэхэ онно утары баран Мандар Ууспут бу Борис Федорович аҕыс алгыстаах харысхалын биэрэн турар. Уонна то биһи керамистарбыт бу оҥороннор керамикаттан алгыстаах туох диэн алгыһынан салайтаран диэн туох холумтаны саҥа дьылы көрсөргө, урууга, юбилейдэргэ бочуоттаах туора улахан туох ыалдьыт кэллэҕинэ эгин диэн эп туттуллар. Бу мана маҥан сиэлинэн арчыланар. Барыта бу бииргэ сылдьар буоллаҕа дии. Бу набор диэн, уонна улаана бу маны холумтан алгыстаах тэттик туомнара диэн мин көрдөһүүбүн эмиэ ылынан Розалия Бравина суруйда бу кинигэбитин. Аны Розалия Инкентьевна наһаа улахан махталлаахпын. Сүрдээх кылгас кэм иһигэр тэттик туомнардаах Итиннэ аахтахтарына дьоннор билэллэр. Сахалыы олох уу сахалыы хуруллубут наһаа үчүгэй билэрдээх кинигэ. Дьэ кырдьык даҕаны бу биһи сөптөөхтүк оҥоруохтаах буоллахпыт дьэ. Оннуга. Алгыһы. Сиэр-туом сиэр-туом тутулун бартын билиэхтээхпит. Онон таһынан харысхаллар бааллар. Бу харысхаллар бааллар. Бу маннык бэлэхтиибит бу. Арааһынай уонна уонна бу быйылгы дьыл туга. Бэлиэтэ. Бэлиэтэ бу кутуйахтарбытын бэйэбит мастерскойбутугар бу маннык кутуйахтары оҥоробут. Бу манна биһиэхэ үлэлэһэр эмиэ колледж технологии дизайна эмиэ училище. Колледж ол онно директор Елена Григорьевна Яковлева эмиэ Саҥа дьылына диэн Аха, олору кытта тэҥҥэ ити тыһынчанан штуканы биһи маннык оҥорон. Киһи кыдьык кыра бэлэх гынан дьоҕус гына идьэн биэрэргэ биэрэргэ үрдээх кэрэхсэтэр уонна үөрэр. Уонна көрөөччүлэр билигин интэриэһиргиир буолуохтаахтар бу холобура саҥа набордарга иэн скидка чэпчэтии диэн билигин холобура ыытыллар. Биһиэхэ бара турар, ото буоларын курдук билигин бу бүгүҥҥэттэн саҕалаан ити полтинник диэн ааттыыллар. 50 лет Победы туоха стадион туоха помещениеҕа улахан выставочнай үлэлээн эрэ бүгүҥҥэттэн. Аха, дьаарбаҥка. Онно Ол онно кыттабыт, икки күнү быһа турабыт. Уонна ону таһынан 27 чыһылатта 30 чыһылаат да эмиэ онно турабыт. Эмиэ аҥа дьыллаах выставка атаххабыт сөп. Биһи оттон туохпут диэн скидкэбит уон бырыһын скидка бэриллэн турар уопсайынан. Сыанабыт үрдээх удамыр, дьоммутугар бэлэх ууналларыгар оттон билигин үлэлээн-хамнаан онно бэлэм олоробут. Дьэ кырдьыктаҕына бу Софья Трифимовна эһиги саха иһитин бу саха ыалыгар бастакынан эһиитэрийбит буоллаххыт дии. Онотон биллэн турар билигин оттон иһит хомус качествота үчүгэй буолуохтааҕын биһи бары билэбит. Онотон онно туга туох этилээххиний? Отон биһиги билигин ол хаачыстыбаҕа үрдээн күүскэ үлэлэһэбит сөп. Уонна бу уруһуйдарбытыгар бу орнаменнары миэхэ билигин Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Максим Птицын диэн компьютернай дизайнердаахпыт. Бу кини барытын айар кутар. Мин бэйэм кинини салайан руководить гынабын диэн курдук сылдьабын. Онтон буоллаҕына главный худуоһунньуктаахпыт Людмила Юрьевна, Лидия Юрьевна диэн Сунтаартан төрүттээх. Кини буоллаҕына илиинэн роспись өссө баар маны таһынан биһиэхэҕэ. Мин бүгүн бу кыайан аҕалбатым. Илиинэн роспись биһиэхэ эмиэ үрдээх күскэ үчүгэйдик хайдан олорор. Светлана Луговая диэн эмиэ бэйэтэ эмиэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх кыыс биһиэхэ эмиэ үлэлиир. Бу кыдьыкта тыаһыгар баар дии. Уруһуйдаан, аха. Бу бу иһи тутан тураргыт туох диэн полукостяной фарфор диэн. С матовым глазури диэн. Глазура матовай. Блестящий буолар. Софья Дорогой, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал. Буттан үлэҕит үтүө түбүктээх буолун. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эйигин аҕатар. Дьэ күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэрибит түмүктэнэр. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри ситиһиилээх күнү баҕарабыт.